Bubagra hindi. Happy birthday to you. Sama dong deh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kita coba dulu. Happy birthday to Bubagra. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Bubagra. Happy birthday to Bubagra. Happy birthday to you. Bisi besuk ya keba ti bai wai besuk ha Bubagra ni Achai ma sal Palai jagui tong. Hambai cini ni ano, seng jepro cini Bubagra no sini bo, seng jepro cini Bubagra no sini bo te prahase bo, agin simna sini tonggo, sal brum no, pati bo kaya pa no, agin simpa no, bini bu ungka bad no Palai lai tong, kelas tiring bo seng khalai tong, hai pa no, ini Bubagra ni Achai ma ni sal, sini tuan tenan kisna Bidan Sabha bai khobjak cini Manik debroma bisiwo, cini motor nogor sekolah seng tini. Bubagra ni Palai mas halna tui nai jeng kia galaka cino jaga paiman jak paika cini Mathura Nogor School ni SM cini burang benang sar boron koloi tai paiman jak paika cini burang benang da adi tai cini da Sunil PDO chairman ama haika jeng jokono ini cere rongno tui nai ok school ka kaisa ka tharni nok bong no tui nai jeng tini kia galaka Bubagra Achai mas haltai jeng tini borong ni borong no hamjak Bubagra ni salna ruk samanugui school sapai khaya koi seng khata tei kolom seng borong no bagnai am haikini seng tini o jaga phaino am Manik debroma je bazar tongmani o bazar no sapai khainai amon Yagilo seng sini part office thangainai seng haine hai Bubagra ni Achai ma salna tei bal baksa kai kegra lakhenai amon Yagilo seng sini South Bukul Nogor Sibilesa Khoroksa Bukok belai hamya tongo bini sak hamya no thangainai seng sobai lainai hini tini ni program no am haike schedule khainai ngetai sin Bubagra no pula sekano belai ke hambai maya pharo paiplaya hambai maya pharo sin Bubagra na Achai ma salo tirpra hase ganang gini seng jotono tong thokja bini Achai ma salo tuinai seng sini takok tai bukok tirpra hani tirpra sarok jotono kusung tebo kaham kerengkai tongbai thangai rogi sogi kering khaina je bina saman pholiwinai tongphun seng amono pray khlaio tai Bubagra no bini badene wi seng jotor party oro tongno toino khailaio happy birthday Bubagra.